Kira ngarep 15. Ya ora apa-apa spek ngelop kaya ora ana sing jumping. 1535. Wes dalane rame. Terus bensin entek kae. Ada rasio ku kono kae. Ada rasio ku kono kae. Ya gawe jarum wae ora ketemu.
lagi pi wae. Piro? Mau piro? Saya kurang. Ya diborosi meneh. Sing kono kurang boros. Gelem ra? Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konten lagi. Konten hari ini konten macem-macem. Ini pas baru ngerakit Suzuki Satria. Suzuki Satria dari Temanggung. Sama bongkar mesin Tornado itu juga dari Temanggung, yang itu juragan toko besi. Speknya minta pakai kerkas Fish Air, sementara ini pakai kerkas standar modif. Standarnya itu yang ini udah dibesarkan, crankcase-nya juga dibalik, coba dibalik. Crankcase-nya juga sudah dimiling. Terus yang ninjanya itu speknya Kawahara 63, pakai karbu PWK 38 sama membran Vivos. Ini baru mau merakit. Rasionya ini full ganti 1256, kerkasnya stroknya standar, cuman gede, ngejar torsi. Nanti knalpotnya pakai RTX. Yang akan kita konten ini Yamaha Fish Air. Yamaha Fish Air Millennium. Sudah jadi, tinggal diambil yang punya. Seperti apa speknya, disimak wae. Kita spilkan Yamaha Fish Air Millennium dari Pal Bapang Bantul, bukan Pal Bapang Magelang, pun ndak ngulop-lopan. Ini juga sebenarnya spek ngelop. Ini Yamaha Fish Air-nya tahun ora apal, aku ora ngerti nek rego motor karo tahun motor. Ini iki tahun piro? Ini 2001. 2001. Speknya ini speknya dari ratio udah ganti, ratio 12, terus kopling masih standar. Terus untuk bloknya oversize berapa ini? Oversize 100. Fish Air, belum RX bukan RX, RX. Nah, terusnya ora 175. Soalnya kemarin oversize-nya 25 apa 50 gitu. Kalau mau langsung di RX 75 naik ke 100. Oh, 75 naik ke 100. Ngono kuwi. Soalnya di RX eman-eman. Ini crankcase sama bloknya udah di vapor. Terus bak mesin kiri kanan sekalian di powder coating. Knalpot pakai RTX Super Premium. Komposisinya seperti itu. Untuk kerkas custom, ya mirip-mirip kayak yang itu. Geser kursi, terus karbunya pakai PWL Remer 31, pakai velo. Blok filternya ini pakai standarnya dicowak-cowak. Terus manifold pakai kodokan Shopee. Terus manifoldnya pakai apa ini, aluminium variasinan 50 ribuan apa berapa gitu. Tabungnya pakai Yamaha King. Untuk membrannya pakai RX ori. Terus ini selang vakum masih diaktifkan. Ini selang oli samping.
begitu kira-kira. Terus untuk speknya, motor ini spek fun saja. Terus, padahal kemarin juga dapatnya motor ini juga utuh. Ini spare partnya juga utuh, karbu juga baru, aki juga baru. Aki karena starternya nggak kuat. Terus manifold karbunya ini kemarin baru ori, cuman diganti. Ini copotan rasionya. Untuk ini pistonnya oversize 75, itu oversize 75, berarti ini sekarang pakai oversize 100. Untuk bearing ini pakai Vaito full. Yang notice ya, yang belanja, yang punya motor sendiri, dari membran, kodokan, knalpot, bearing seperti itu. Kita cuma di custom as, rasio, ngolah mesin dan lain sebagainya. Untuk spek yang lain nggak ada, standar saja, standar ngapusi. Ini belum dipasangin sayap karena motornya datang ke sini nggak ada sayapnya. Tuh, nanti mau dipasang sendiri sama yang punya. Dites suaranya. Suaranya seperti ini. Ada ngorok-ngoroknya. Teng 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 teng. Iki di player ki. Terus gue setar njajal ning nganggo helm, ndak ana acene. Ora nganggo helm acene ra cair sih. Ketene anggar player motor atau dicoba setar. Ya. Nilai helm aja lo. Sambil nunggu jongkinya wiso, nanti nyobain itu seperti apa. Ngetan bae. Kowe ngapa kowe binggil dhewe? Iya. Kira-kira suaranya seperti itu.
Gear ngarep 15. Ya ora apa-apa, spek ngelop kaya ora ana sing jamping. 1535. Wes dalane rame. Terbensin entek kae. Apa yang terjadi saudara-saudara? Ternyata ridernya kesatan bensin. Ridernya kesatan bensin, kudu disurung. Ora sida sangar. Ora 5 km kagak ngejim iki, 200 meter kesatan bensin. Kuwi habis, saudara. Ngono kuwi. Ning ngonten rasa suwe-suwe. Pada akhirnya motornya kesatan bensin. Sambil nunggu wong gabut. Ini speknya blok Kawahara ya, Mas? Mau dibuat mudik ke mana, Mas? Kalimantan. Kalimantannya mana, Mas? Tanah bumbu. Tanah bumbu. Bumbu kacang apa bumbu apa, Mas? Bumbu jangan. Oh, bumbu jangan begitu. Ini pakai PWK 38, blok Kawahara 63, mau buat mudik dinaikin, ora dipaket loh. Mudik ke Kalimantan karena ini sekarang udah jadi pengangguran di Jogja. Dikarenakan kemarin kuliahnya sudah lulus, mbuh bijine kumlot apa ora ngerti, sing penting wis lulus, wong tuane seneng. Mulih Kalimantan meneh. Orang tuanya aslinya Jawa. Jadi ini kalau orang Sumatera ngomongnya Puja Kesuma. Putra Jawa kelahiran Sumatera. Nah ini Puja Kesuka. Kelahiran Kalimantan. Gitu. Ini juga pakai Vivos. Bu sesuk bensinnya kepiye ora ngerti. Nggak tahu kayak gimana, ikut permintaan yang punya aja. Kontennya seperti ini dulu. Mau ngerampungin Satrianya itu dulu. Terus itu yang Tornado itu nunggu krek as sama ratio, sama nanti crankcase-nya juga dimiling. Sama ini mesin Yamaha Tiara dari Solo. Krek as modif, geser kursi juga. Tapi vlogennya pakai 125 jet. Ini headnya Satrianya itu, mesin Satria itu. Terus ini bloknya, juga sudah jadi. Tinggal dibersihkan. Transfernya juga udah OY. Ini pakai flank booster. Kalau di Suzuki Satria, flank boosternya harus dibubut seperti ini. Karena permukaan exhaustnya nggak rata kayak Visser. Kalau Satria, Suzuki Tornado, RC itu bertingkat seperti ini. Nah, seperti itu. Jadi flank boosternya harus dibubut biar pas. Ini nanti knalpotnya juga pakai RTX Super Premium. Minta arahan dari sini knalpotnya apa, terus tak suruh pesen sendiri di Shopee. Gitu. Masalah datang. Segini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.